Duitnya dari mana cuma 5.000? Ah, Ini malah makan pakai pisang lagi. Ya makan aja, minta bukan warungnya tuh. Ah. Pokoknya gue nggak mau tahu, duitnya kagak ada. Pelit nih. Oh, yaudah pada pesen deh. Satu-satu. Oh, lu dulu. Eh, buset, lu pada kagak pernah ngeliat makanan apa ya? Satu-satu ngapa sih? Eh, Naim. Pok, ayam makan nasi atu. Telur ya sama sopnya, Pok. Pok, saya ikan sama nasi, Pok. Saya telur sama kangkungnya, Pok. Saya juga, Pok, ikan, Pok. Saya ikan sama telur nih, Pok. Ah, saya sayur sama tempe. Perhatian, perhatian. Yang mana makan duluan harus bayar duluan. Gue nggak mau tanggung jawab. Yaudah, Mbak. Tuh layanin. Ini nih ikan, ikan. Weh, ikan semua lu. Ntar gua jatahnya apaan jatahnya gua? Lu ada cabe tuh. Sabar apa? Udah, Mbak.